Ким бағырар, қайымық боларын бәйті бұхарар, онына үйер бұраптақ. Кими дағаны бәйтін ұмығын бұхарарға онына үйерге көйелінді бәт. Саңа Конституция Россия ұлу историетін көмішкөйлі. Бейге сейбіт тұтылғы соғын онына түңетілді бәт аналлағын бұғырғы тияға. Дойду онына республика ұраты айылғатын қарыстырғы ықтаны. Россия ғолырыр әлбіғымық нұруаттарын тәң бір аттақ сойуғын солтатын бігергетіе. Опсай сығын настары қас бейді кейі бұрабын онына көңілін көйітті.